Tere tulemast siia Lasnamäele Infoneti Lasnamäe staadionile, kus esiliiga kuuenda vooru avakohtumises ühtlasi soccernet.ee otseülekande mängus võõrustab kohalik FCI Tallinn U21. Neile külla sõitnud Tallinna FC-le Vaadia U21. Ja nüüd taas on hea võimalus siin ja kas nüüd on 1-0 ja seda väravat ilmselt ei võta keegi FCI Tallinnalt ära. Värava autoriks number 85 Artjom Ostrovski ja FCI läheb siin mängu alguses kohe 1-0 juhtima. Väga hea moment siin taas oli korralik sööt liini taha ja ei olnud siin Ostrovskil väga keeruline seda palli võrku lüüa. Ja nüüd on see mäng läinud küll sükseks jookse ja löö mänguks. Tundub, et kõikidel meestel on kumm ikka kole tühi ja ei suudeta olukordi nüüd kvaliteetselt lõpuni teha. Ei tee väär nüüd, siin murrab läbi, lükkab palli vasakule äärele. Ja siin on võimalus Infinitil teha 2-0, Edward Kolovjov teeb seisuks 2-0 ja läheb siin pikeriga aga ütlemiseks. Aga see seda väravat nüüd enam ära ei päästa ja Kolovjov selle koti siin Levadiale lööb. 2-0 ja sellega see mäng tehtud ka on, vaatame kordusest. Väga hea pall sealt vasakult tuli ja hea kohtunik seda mängu rohkem venitada ka ei lase. 3 lisaminutit on täis tiksunud ja FC Tallinn U21 selle magusa võiduga võtab.